Man kana na kashe na masha. Oh, webela oku. Ding shine. Unani, ai, ai, yeah, International fisherman, fisherman, fisherman. Una. In a zone to plus, a zone to plus, a zone to plus. Hey, man can na masha. Man can na kashe na masha. Man can na masha. Man can na kashe na masha. Bushoba. Man can na masha. Busho man can na kashe na masha. Busho. Man can na masha. Busho man can na kashe na masha. Busho. Bewa like eche me beda wako. Inje konkomba nimba nimba bako. Insemanya ga. M ba chɛ ti bɔra ma alaafee mi ka ti bɔra. M ba chɛ ka a ni nyɛ ʒishee ti ti ka ti ʒini mari naa so. Ma ti wan pun nyɛ chani maa ti yɛ ti kamaana. Mani man chana shɛli polo n yɛ ti yi ni ʒini yi ʒini. N yɛri maa yaa Naawuni maŋmaŋ yɛli ni ti tibigim saamba. A yi pun mi ŋuna, amaa man ŋuna a bi mi ma, di di tu ni a tibigi ma. M ba maa, bɛ zaŋ a mi na ti niŋ suuna ni bɛ zaŋ a na ti kpɛli yɛli gaba niŋ a wuli bɛ chaŋ yɛli ka o ai nyɛma. M ba chiri ka yɛtɔɣa waɣila zuɣu ka ti kana kpe. To. N tɛha m ba Sofo ka o yɛli ma ni bɛ mini pun kana. Ee, bɛ mini kana. Di zuɣu lala yɛtɔɣa ŋɔ di bi tu ni di niŋ a saanli. Di bi niŋ ma la saanli. Ka yi mi nya ni yɛla n chani shɛli polo. To, di pa taali. N yɛrila ni o bidibigi daa zaŋ a bipuɣiŋga ka bɛ kuli kpe bɛ sunsuuni. Ka bɛ daa yɛn bo ka di bi nani. Ka bɛ bɛni ka di ti lan niŋ ka puli lan kpe bɛ sunsuuni ka bɛ lan yɛn bo ka a zaɣisira. N tɛha a mi ni daa niŋ shɛm maa m-baai chiri viɛnyɛliŋga n-daa bala. Domi a yi yuli yiŋɔ so mini so yɛn bɛni ka puli ti kpe bɛ sunsuuni ka bɛ dii kuli so chaŋ ti ti ni bɛ dii niŋdi zina. Lala maa mi ka dɛdɛ m-bala. Aya m ba chira amaa din niŋ ka o ti kana pumpɔŋɔ maa ni bɛ bɔri ni bɛ deela bihi maa ka che bɔbu maa di daa bi nani ka o di paai ma ni n zaŋ o na ti tim sandaani ka ti deei bihi maa domi ni bɛ mini pun kana kpe. Bɛ mini man yɛli bɛ mini pun kana m bala maa n yɛn bɔha nyini n dihiri bihi ya ŋɔ eh? Pa ŋun dihiri bihi ya ŋɔ bɛ ya mi ni a puhimi a mali ti puhiri jiŋli suuna yi sani ka a niŋ a mali yi sani ka a lo amaa di yi ti zanila bihi dihi ti dee di bi ŋuna m bala maa. M ba chiri, a yɛtɔɣa maa wuhiri ni ti ni diriya Naawuni fiila shɛŋa maa, a bi wumda. A bi wum ti ni yɛri maa, Al-ulamaa'u warasatul anbiya. Nyama pali pa aya vuhim m-bɔŋɔ kpe. Bɛ ni daa nya zaɣ biɛla aya maa daa ka. Aya maa daa beni yaa, bɛ bɔri ni a ya, a ni yɛli ni suuna niŋ kaman chani niŋdi ŋɔ maa bee jiŋli ka m puhiri maa. Yɛlli kam din saɣim ti ni nyɛ ban gari ti tooni m-maandi li. Naani, oo, wai, bia ŋɔ ni biɛhi ŋɔ daa ti bi puhi a li. Ti puhi la suuna niŋbu, amaa ʒee bia tahili bɛ ni daa nya zaɣ biɛla yaa m-bala maa. Ka di ti zaŋla bee a sani kpɛŋɔ na voma aya nima. Ee, yi yiri waazu maa zina niŋmi be di ni. Ki yɛli li, Oo, ka daa mani ka a boli yoli. Ehe, m ba chiri niŋ vooga aya shɛli maa yaa bee ehe hadisi shɛli ni vooga maa. To. Di pa n yɛli la yɛtɔɣa shɛli, n yɛli a mi yaa, yi bi yɛli ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, annabawa bi lee kana. Anabi ni bi lee kana maa, ti ban karim ŋɔ ti ni diri annabawanim maa fali. Dinzuɣu man ni kana ti yɛli a yɛtɔɣa ka a bi wum, Naawuni ka a yɛn kpɛhi nini maa. Annabawanim maa daa beni maa, bɛ daa bi niŋdi zina. Yi ʒiɛmani ŋɔ yinim bɛn kpe n-deegi annabawanim soli maa, yinim wum bɛ maa ka bɛ niŋdi zina maa. O naa ni bia maa zina maa yaa daa be di saha daa na bi kani kura. Amaa ba, lima. Balima, Naawuni bisa. Naawuni chɛ. A ni nyɛ Dagbamba, bɛ yɛri bɛ yɛtɔɣ shɛli ni saɣi doli saɣi doli yi ti paai dikpuni. A nya m baachiri ni zaŋ shɛli kanna ŋɔ maa yaa, o lola tɔbu, ti ni muɣi tɔbu, ti ni ku yiɣisi tɔbu bihi ŋɔ zuɣu. M baachiri a ni be katiŋ ni maa zuɣu, n dii chɛ ka a ba ŋun nyɛ ma. Ai kai bonya bonya ka bihi ŋɔ daa Ni ku doli m bali m bali m bali m bali. Saɣi bɛ bihi maa ni ka a daa baŋ ni ka a daa chaŋ m baŋ din nya a daa ka a ti diba biliɛri maa kuli n daa yɛla ta. M baachiri di di pa bihi ni ku kpɛri yɛla zuɣu bee m bidoo maa m bidoo maa ni ku ka a ti kpɛri luɣ shɛli ŋɔ maa a gba zaa yuli ni maa ni ka bɛ boli maligu ni bɛ ti yɛltɔɣa ŋɔ ka yɛltɔɣa ŋɔ ku gbuli ni gindi a suhu. Yuli bihi ni bahi yoli ʒe shɛm. Yuli m-ba. Bɛ bi su a bia maa, a bi su. Ayi, a ba m-ba A bi su. A ba. Bi su. Nyama, mini ka mini ka a shɛŋa bi gahim ti zipila ti ti. A wum Ba chiri man ka a yɛri maa o. Nyini nyini. Nyini ŋun bɔŋɔ ka n yɛri maa. Di pa taali. Ah! A nya ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a ka kuli yaa. To. A nya bihi ŋɔ. Gbubi ba ti nya. Gbubi bihi ŋɔ n-ti nya m ba chiri. Bɔɣa yɛn nya man pun gbubi ba mi. To, ku gbubi ba chɛ ma, wala dɔali zaŋ chaŋ. A daa kam gbubi chana. Chɛmiya kuli. M ba chira maa di tam viɛnyɛla m buku nyɛla o bua o. M ba chira oi abba abba n kuli gbubi niri daa maa na n vili ni ginda ka diri wahala a liɣiri a la a ko bo ka a ku yɛn niŋ ya bo ka a yɛn zaŋ ma chaŋ a tooi gbubi A yɛn ba ŋɔ o daa maana timi di gari o maŋmaŋ. Ninvuɣ fili nya. Ninvuɣ fili nya. Nyama, ni yɛra ma a ti zaŋ bihi ŋɔ na ka n kar a mini bihi maa zaa yi. Naɣila ka n ʒim nyɛ ba. Naɣila ka n ʒim nyɛ ba Amaa yɛn yɛla ka a baŋ yaa gbalibu fiɛfiɛbu o ningo dɔriti o ya bihi ŋɔ bɛn yaha zali. Naɣila ka n ʒim nyɛ ba. Naawuni yuwa ka a bela katiŋ ni mali. Di di ku nyɛ mira ku nyɛ sala laataba. N daa chɛ ka a baŋ di Mali m-bali ma. Yimo yaaŋa ti chaŋ. A yɛn mali ti yi zab piɛla ka ka hankali. M-bali ma. N yɛn sɔhimi ka yɛli di ti chɛ ka. Ka naŋgban yini, wula ka shɛba yɛn puhiri a gbaa, ka shɛba puhiri one, ka shɛba puhiri ka yɛn ni Naawuni bɔrila naŋgban yini, ka Naawuni bɔrila naŋgban yini, ka yi ni deei o ka po ti yi bi niŋdi naŋgban yiŋga. Wula? Bɔ jiŋli m-bala? Ma, chɛɣu. A suɣilo, shɛba ni puhiri a gbaai ka shɛba puhiri wari, ka dini ka a mi puhiri? Oh, man puhiri a yi ti niŋ firii saha shɛli. Domi a ni ka a ti lihi adiini ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka naŋgban yini adiini m-bala. A yi chaŋ Maka ka a zafari tam paai jiŋ gaŋ ka bɛ yɛn moli, ka sokam yina ti puhi. Ban chaŋ li n-yɛli wo, n na bi chaŋ, amaa m mali nia ni chibisi ŋɔ ni yɛn chaŋla Maka. Ka wula ka yi ni yɛn chaŋ ti mooi buɣim maa Maka kuna ya ŋɔ nti woli wolli maa n-leei suhu ni bɔri di shɛm? Di adiini maa ka Maka ka di yina. A nuu be di ni. A nuu be di ni, man ni pun guli a mi. A nuu ku bela di ni m-pun na, man ni pun ku guli a mi. Man ni pun guli a mi. Ka n ʒi n-ʒiya ni n suhu yini, m mini m paɣa kpe ka ti gbaai sa ka a kara nti bo ma vuri. Nyin ni yi jiŋli ni n-yina, ka bɛ zaŋ a jiŋli ni a suhu yiŋga n-kpe duu, ka ka n ti mali bɔri ma vuri. A mi ka n ni ʒi ŋɔ maa, bɛ bi mali yokɔya n-kuni ka m bo n tiŋa. Man ni ʒi ŋɔ, a ni niŋdi binshɛɣu, man ku tooi deei a li. La ilaha illallah! Yawa Naawuni zuɣu ayi Yawa biɛɣu kam ti ni ku guura a chani ka ti kamina ti dari bini ŋɔ maa Yawa Naawuni zuɣu n yɛla biɛɣu ni neegi ti ni guugi ŋɔ maa a chani ka ti chaŋ ti nyu tii ni gala bee binshɛɣu mini gala kamani din bi timsa amaa bɔmpi nim ŋɔ maa tam kam ka ti ku ŋubiri bɔmpi nim ŋɔ maa Ka ai yaba di ku doni. Yaba naanzu yɛlimaŋ ka m bɛ yɛli maa ti ni di dan a ni di dan ku kana ŋɔ maa gba a ni di ku niŋ nɛ kankaŋ maa a di niŋdila nɛli gba pam. Bɔzuɣu ka a da shinkaafa ni nima ŋɔ ka da adua ti ti ni baŋ ŋɔ? Oo, n liɣi. Eh, ni yoma yaa. Man daa di funi ka yɔn ti ŋɔ. Nyin dee baŋ na kuŋ ŋɔ. Oh, di to kpaaba. N da ti ti ya ki niŋla. Eh, nyama. Eh, nuli maa bi lan paai. Di bi lan paai. Di mi bi paai. Ŋun ŋun nimdi maa, n ti pari n-nyɛ o, n chɛ o mi ti paai. Ah! Ah! Ni sanka dibu. O ŋɔri bi yaba yaba na nyɛ sana. Yi zaɣ yino kam Naawuni bɔya ka naɣ shinkaafa maa m-bi dalimi chɛɣu n daa duanim ti nya ka da shinkaafa ka yi ŋme m-paai bahi. A chɛ mi n yɛla yɛtɔɣa gba ka dabiɛm mali ma. Wula ka dabiɛm mali n burami a ni daa nya so a ni tooi ku yɛli ma a mali shɛm. A mi a yuri ma pam ka n gba yuri a pam. Niriba maa yɛli shɛŋa beni di bi tamdi a ka nya zuɣu viɛnyɛliŋga. Like binshɛɣu. N ni kuli yɛli a chɛ ka n yina ti bɔhi a ni tiri ma ansa shɛŋa maa, di bi chɛ ka n nini nyamda. Dama a ni yurilim ŋɔ maa, bɛ ti yɛn wuhi tab yurilim zaa, naɣ yi ku goya taba a gba ku chɛ binshɛɣukam ti Naawuni. Naawuni zuɣu. N tooi ku niŋ naɣizu ka di nyɛ a daliri la n-nyɛ li. Bɔmbo fiilanim ka a ʒiya diri shɛm maa. A yi start li, a bi yɛn nyɛ a mini n bɔra pam ka a gba bɔri ma. So wula ways ka a lan yuusira a mini a daliri ni maa mini n suhu gbaai bee bɔ ka n niŋ? Din saŋ ku nyɛ a pali. Mariski. Yɛli maa, a ni tiri fiila di ŋmanila a yi zo a miri la, ka yɛn bɔri ni a bo paɣa ka zɔro. So bɔri maa n-kuli nyɛ a problem. Paɣaba pam beni bɛ bɔrila bɛ yidaannim zuɣusaa ka bɛ ku zanza bɛ tooni. So a ni bɔri ni a ni n je a bee wula yɛtɔɣa yoli ka a pu taba maa? So. Ok, so bɔbu maa nyɛ a problem. It's fine. Mama mi ni mi yɔrim zaɣ yinga n-yi understand but ma binshɛɣu kam chani mi ni di time. Understand? So what's fine? Mariski, you know this is your right time. I know that. N mi lala. Bɛn ku bɔrila time biɛla. Nyɛ doo ni bɔri mi understand. I love you. Ka saɣi nyɛ ŋuna ku ʒiri ŋmanila a kurila tambaɣa a lahi jɛri ŋɔ maa zuɣu ka n ku yɛn yaa na tim ma time maa bo ka a luɣisi di puuni ni a niŋ bo ka a luɣisi dikpuni maa puuni ni a deegi m mini a zama zaŋ n gbaai ma ka a mali n ka. na kashe na masha. Oh, wewe ku. Ni min shan ai. Una ni ai ai ge ge. International fisherman, fisherman, fisherman. Una. Una la asunto plus, asunto plus, asunto plus. Hey. Man kene na masha. Man kene na. Nga ba di jɛn yɛ suli yaa. Man kene na masha. Man kene na kashe na masha. Masa. Naanzu masa n suhu paligiya pam a ni di a bindirigu maa shɛm maa. Amina, ka alaafee o, bindirigu ka n daa niŋ ti maa, amaa di bi niŋ ma But a ni diri a dini maa shɛm maa, di chɛmi ka n suhu kuli paligi. Di zuɣu dim suɣilo, a yi di saɣi n naan chaɣi bi pii bindirigu maa shɛli pam. Naanzu a dini maa niŋ ma naɣisa, dim suɣilo. Asia, na pi pi ŋɔ ni da shɛm maa tooni. In a cordless, Emi if you are the list, my witness. Kemi shangu inte bake. Chumi ni wa yo dada kebe. Kemo brok wa ke jemi shan shan Ona, I have a toss with no break. Last time me shan get to me from a roofing slate. Nobody in chair, dank pe wa would or ten crate. Ole inu nu pe kebo do concrete. Ai, man kene na masha, bosha. Man kene na kashi na masha, bosha. Man kane na masha, bosha. Man kene na kashi na masha, bosha. O pi shɛli pam. Asia, na pi shɛli pam. In a cordless, Emi if you are the list, my witness. Kemi shangu inte bake. Chumi ni wa yo dada kebe. Kemo brok wa ke jemi shan shan Ona, I have a toss with no break. Last time me shan get to me from a roofing slate. Nobody in chair, dank pe wa would or ten crate. Ole inu nu pe kebo do concrete. Ai, man kene na masha, bosha. Man kene na kashi na masha, bosha. Man kane na masha, bosha. Man kane na kashi na masha, bosha. Man kane na masha, bosha. Ah! Wula bɛ? Asia! Masa wula bɛ? Ah! Masa. Amala. Asia. Asia. Nyama bindirigu kachi. Oh, aba mi o. Ai ma. Man tɛla a mi o mi ka da bindirigu maa ti o ma. So lɛbila m-bala. Obasanjo. Obasanjo. Bɔɣa ʒi kpɛ niŋ na. N ba kpaaro. Ɛhɛ. Bɔɣa ʒiya niŋ na. A ti zo maa ba, a lan bulo baani. N ba kpaaro o chaŋ shikuru. O chaŋ shikuru. Ka bɔɣa nyin ʒiya niŋ li ka bi chaŋ. Bɔ zuɣu ka a bi chaŋ shikuru? Ba kpaaro ma ŋuna bɛ yɛn wuhi shɛli maa bɛ yɛn wuhi shɛli zuŋɔ maa man pun mi li mi. A chama kamna ka n yɛra kamna kamna. O waanto yi yɛn chaŋ zuŋɔ ka bɛ ti wuhiya shɛli maa nyin pun ya. O faai spɛli bi nyaŋa maa a zuɣu kpiya pam. Bɔɣa n sabi maa. Weba. A bi baŋli bɛ o. N ba kpaaro bini n bala. Weba. A zuɣu ni kpi maa a ku tooi baŋ li. Laayɔŋ m-bala. Laayɔŋ ka n sabi maa. Laayɔŋ. A mi laayɔŋ bee? Baŋli. Ɛhɛn, laayɔŋ. To m bɔri ni a ku yuli nambanima maa ka spɛli li. Yuli li ka spɛli li ka n nya. Ai, m ba kpaari ka ŋɔ. Ai. Spɛlim li ka n M ba nya. kpaari ŋɔ maa ai, naazu ŋɔ bi tooi taɣi shɛli. A to a yi spɛli li a shiri mi. Nyin dee spɛli ma din ka n ku sabi pa maa. N jɛm ni a lan dee a lan gabi ma. Yuli li ka spɛli. M ba kpaari o. M ba kpaari o. L 1 0 N lion. Kpiɔŋ. Ba kpaari o ma din ka n spell. Kpɛla, a nya a nya zuɣu kpiintali maa yaa, yi daŋ ni ka di pirigi. A baŋ a yab doo zuɣu daa kpimi, ka o dɔɣi a ba ka o zuɣu kpi. O ni yɛn chaŋ ti bɔhi a ma ka o lan bɔhi a ma gba zaa zuɣu kpimi. A nya yi pumpɔŋɔ bee daa? Di saha m ba kpaari o bua maa lan su o bua bee ŋun yihi liɣiri ŋɔ lan n-su bua maa pumpɔŋɔ. M ba kpaari o ŋmɛma. A ni baŋ ni a kpi ŋuna nyin ku ŋmɛma. Ŋmɛma, ma man pun yɛra, kai ŋmɛma, ma, ma a ni kpi. A, a ni kpi. La ilaha illallah. Allahu akbar. Oi! Naawuni ni bɔhi. A bahila yoli maa, Naawuni zuɣu, kaman a ku bahila yoli naa maa. A tab ni a tab ban bela a biɛhigu bɔhi ka a nya bɛ ni bahindi bahindiri shɛli ka n yɛla n yɛla je. Nyama a ŋmɛma takpaɣa shɛli. Nyama a ŋmɛma takpaɣa shɛli. Naawuni ni bɔhi, Naawuni zuɣu m bi chɛ a taali. M ba Kpaaro, a tama ti daalikauli maa di nyɛla tiu zaɣ gaŋ mini naba. Ŋmɛma n lan ŋmɛ m-pahi. A ni na ŋmɛ ba zaɣ yiŋga shɛli maa, m bi lan mi a mi wuntaŋ ni ka ti ʒiya ŋɔ bee yuŋ, m bi mi. Ka a ti wuhiri ni di na chɛ zaɣ yiŋga. N Duuma ya Naawuni, man di pun ka ya ti pa m ba kpaari o, to a zaɣisi ka chaŋ Naawuni pa zuɣusaa ka ya biɛɣu kpiya ma ni ŋme a laata paɣa maa yo samli. Ti daa kali nyɛ buyi. Yɛla di saɣiya ka chɛ biɛɣu ni kpiya ma nti ka tapaɣa din yɛn yo a ni bahi niŋ a n-zaŋsi bahi ŋmɛri n-kpalim maa ka n chaŋ ka o ku niŋ ku kpim m-bɔŋɔ. Ŋmɛma chɛla ŋmɛma, ŋmɛm ka n chaŋ. Ka zaŋ tankpaɣu yiŋga ŋɔ nyɛ din ka a ku niŋ anzansi ka chɛ li. Naawuni bɛ ti ku bɔh a kaman gata man bee m-pahi a zuɣu. Mama na ʒi kpe ka a kana. So man ni tu ni m bɔra. Mariski kana n bɔra. Mariski. O zuɣu o zuɣu ka n gba ʒiya maa. O zuɣu ka a ʒiya. M baby n bala maa. Wula a baby? N gɛri n kubala maa, di zuɣu ka n kana o Zaŋ sani biɛri maa. A bi nya ni ba kpa pala maa ka a ti zani maa. Bee a tahi mi la yɛlo yɛlo driver n-nyɛ ma. A pa yɛlo yɛlo driver, o yina a yi nyɛ yɛlo yɛlo driver bee n nyɛ yɛlo yɛlo driver ti nya. Naa ni chɛ ka o yina. Bɛ di mi o, bɛ di mi dɔɣa. A yi dɔɣi bipuɣimbila, o nyin vuhiya. A yi dɔɣi bipuɣimbila ŋuna nyin vuhiya. Amaraba. Oi, fansi gada. Oi. Oi, ya ka yin tsana min Ma mara kan da bɔra. Eh, n timo mi yo de, o ko nema tima na, n tan na da, ka bi zaŋ ti yi sɔŋ palli ŋɔ zuɣu. Ka ka yɛn ni di. Miri boro ni mo pam ma. Ai, chaɣasi ʒiya n nyɛ o, loori ka a duhina bee? So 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 n ku chaŋ a tiŋ ka ni boro ni. Bɛɛ di chɛ ka bi duhiri a loori maa jiriŋ jiriŋ. A yuli maa yaɣaya ni a chani tiŋa. Eh, a bi nya ban ʒi sambani maa ni maa, ŋun ka bi ʒi n-guli maa. A gba kuli tim ti boli luɣ shɛli polo mahim ni bɛ n-ʒini. Bee nyin ŋuna ni chɛmi ka a ʒini kpe. A yuli maa yaɣaya, bee No, ni ʒini sambani maa. Sambani maa ni bee, to di pa taali. Hey, hey, This, sorry. This year is a blessing year. Fun fun ka ti mali ʒini ni ti kpe hajiya. It's a blessing year. Ka mali ʒini ni kpe hajiya. Yila ŋɔ n yiini mi tiri ban gbaara. Ni ban bi tooi gbaara. N yiini mi tiri ban gbaara. Ti ban gbaara ban fun Nyini gbaaya. fansi gada maa bɛ o. Eh, wait. Fansi gada. Ma suŋ suŋ. Come down, come down. This been a total cheat. You must to see my lawyer. Chama. Born one virgin. Born two virgin. Chama ku yili yila maa di nyɛ ŋuna ni baŋ. Chama. Yaba an ʒiri ma chɛ. Na so fansi gada ŋɔ yiini mi ka deeri laɣiri o bi yiini. Eh, yili maa. N ŋɔ O nyɛ ŋuna n ku mi ni o yilila yila maa zali so. Yaba, Yili maa. a daa shia pam galisiya n Hey! ka ni sa jɛli To yili yila maa di nyɛ ŋuna ni baŋ. Yili maa. Oh! Ka fɔ ka Ka yila ti perform yili laara ka tiri nyɛri ka perform ra an yebu. Eh, di Ahan so di an doli ma shɛm ma ti chɛ ka n yili n yili yili ŋmaa maa an yebu. Ahan o kana ni n kulo sambani ŋɔ. Mr. Yaba a yɛn biila n zuɣu maa. Mr. Q. Gbant. Naa so hali an ba dɔɣiri gbant n nyɛ o. Wula an ma zuya la kpee nyɛma. A zabirila gbant maa bee? Ka nyin zabira Mr. Q. Oi, a ku tooi bi zabiri. Man bi zabiri N ku mi Mr. Q n laɣi bibihi yiŋɔ hali ka bihi maa ti boona Mr. Q. Mr. Q ya, yiŋɔ bin booni shɛli Mr. Q. Minister. O min fanti fanti ta kunu. Oh! Bini n-nyɛ Mr. Q maa. Ii, bin molli mi daabiligu m-bala ka ban molli ka yi ni mi ban dari ŋɔ maa ka yi dahi hali ti tabi sama. Naawuni zuɣu ka ya di bela ya ŋɔ. A nyɛ bia maa ya? O n kana paai maa. O n kana paaga yi ŋɔ n dii jɛndi mina yɛltɔɣa waɣala ʒini maa. Nyɛba. Maa mi a ma ʒini N bi bɔri n bi bɔri ti yi ti ku mali taba ka a yi ni ʒini m maa. N bɔri ni a ʒi tiŋa. N bɛ ʒini. Musulimi ŋuna a ʒe zuɣusaa so tɛri n tɛha biɛri. A ʒe zuɣusaa so tɛri mi tɛha biɛri. A nyɛla bo n bi chɛ a so ni tɛhiri tɛha di shɛli maa. Di zuɣu ka n bɔri ni a ʒini maa. Bɔyi la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Kai, oh ya. Na na barka niŋ paɣa ŋɔ ni Konedu. Oi. Oh ya, Konedu yi yɛ yɛri kam bɛn di apa. Ni di mo konko. Ande. Dama. Ni na a a ŋu ka fuwari ma wai. Di ya ma ya. A nyɛ n zuɣu to ka doo la yaŋɔ nim mi zaa gbubi ni doo lan maa zuɣu lɛbi lan bala sarati bili ŋɔ ka o daa nya ka di zaŋ niŋ shɛm maa o yi ku nya tibiri suŋ a ni pɔbi ni nyɛ o yɛn lɛbila daa Afa so ŋun baɣa ŋun ku baɣa ya ŋɔ Man tiɛha yin yaa ka yin yaa bala zuɣu lɛbi lan nyɛ o yin yaa bɛni ka chɛ zuɣu lɛbi lan nyamiya saha shɛli bɛni o yɛn di am fiila ka di ŋmanila ʒiri ka saha shɛli bɛni ka di lan n chaŋ daadaa yɛtɔɣa saha di lɛbirimi ee to zuɣu lɛbi lan maa hankali bi o sani pam maa bɛ zuɣu lɛbi lan ŋuna hankali maa ni tooi ti bɛni n ti kari laa nyɛ a yi nyo a yɛn ni yin yaa o yuli saani to man ni di nyɛ luɣuli kam na naa yɛn yin yaa ka yi yaa bala ka doro la ka doro maa kuli bi chaŋla ka tiŋa ninvuɣu maŋli mini ti cham ka a gba maa ti di ya zaba zaba sa zalima zalima janje kamna kamna oi a ba suufo n bala a bi lan baŋ ma a yɛn gari ka chɛ ka bi taɣasi fim la maa kamna sari di gabra di gabra kawula a gbihira zani maa zani maa a ba suufo n bala a bi lan baŋ maa a bi lan baŋ suufo di gabra a ba suufo bahi suɣuro. Ee, n bɔri ya ni a pii binshɛɣu n bɔra ni n niŋ li ka ti ni ku ʒiya ŋɔ. A nya paɣa ka a yi bɔri ya yɛn niŋ yɛn piila paɣa n-ti a. Ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ ko n-ti a m paɣa. Amaa lan teei ma nyama a yi kpɛrila m bɔŋɔ maa. Yi ti a mi paɣa zaɣ yino yɛn maa a yi kpɛrila m bala ka n tooi ka yi. Liɣiri ka a yi bɔra 1 million ka n ti a 1 million ka tooi mi 2 million. Nyama moto ka a yi bɔri gba eh yɛn ti a mi moto zaɣ yini ka ti a yi kpɛrila ŋɔ bibayi eh di nyɛya cheche ka a yi bɔra zaɣ gaŋ ka yɛn ti a ka ti a yi kpɛrila ŋɔ bibayi alepile ka a yi bɔra alepile n ku yiɣiri zuɣusaa la yɛn ti a mi zaɣ yini ka ti a yi kpɛrila ŋɔ bibayi to di mi nyɛ a yɛli ni n ŋmɛ so tapaɣa yɛn ŋmɛ tapaɣa yini ti a ka ŋmɛ tapaɣasi ayi ti a yi kpɛrila ŋɔ a wumya eh eh piima a ku bo shɛli nyin piima di gabira piima di zɔri dabiɛm N bɔrimi ni n bɔrimi ni a fɔɣi n niŋ Di gabira chamiya ka ka binshɛɣu ni ta a mi ku tooi fɔɣi ni chawa Kama kanena kashana masha. Oh. Ŋun nimbili yiŋa faɣima kamani dibaayi kamani lee zuŋ a ku yɛli ni o chɛmi maa di jia tariŋ ko To hankali la m-bala. Ninvuɣ yino yino malila hankali yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. So ni nyɛ tabbu. Settle settle maa mi man ma risk binshɛɣu din ti ku nyaŋ ba shee bi po n shee ka n na chaŋ ti settle ka di ŋmanila ni deei nasara by 3 o'clock. Mariama, Mariama, lihimi a zuɣu ni o. Lihimi a zuɣu ni o. Naawuni zuɣu ka a yi diɛm ka a waya yiŋga gahi di gba gahi, waya yiŋga ka di gahi, a ni doli pala ŋɔ n-yɛli ka di wum a. A wum bɛ o? Papi, bɔ yɛn niŋ ma ka n waya yiŋga? Yin yɛri ka n yɛli maa. Ya ŋɔ zaa ha bɛ ku gbubi mi na ni pɔna m ba na furi bihi ka ka duri shɛli din yɛn yoma samli gba bɛ niŋ zuɣu. Mariama! Papi ŋɔ ka n ʒiɛm. N na ni kpali marisiki ni zaya ŋɔ ŋɔ kpali la a bi mali amaa ka ni ŋmɛri ŋuna n nabi a ni nyɛ man kuɣu pii zuɣu ko Naawuni. Aman ka barika, aman ka barika ka wuha. Ka wuha. Wa m bala yili ŋɔ. Aman ka barika ka wuhira ni a tum ma. A yɛla yɛlimaŋli man bi tuwa mom ku zaɣim ma n ba ŋuna a ku yɛn gari ni a bomdi a bomdi. Wai m bo to bo. La ilaha illallah yɛn chɛ ka nyaɣisim bahi yoli ka chɛ bia. Niŋgbuna bela ŋ-ŋɔ ka ʒiini daaŋgi ni. Domo ka a bɔri ni o kuli ŋɔ. Wai, a di daa daŋ paɣ kpuɣibu ŋ-ŋɔ mini a dapali di bi nyɛla yim. A di daa daŋ paɣ kpuɣibu ŋ-ŋɔ mini a dapali di nyɛla yim. A n-fa m-bo ka n nya din ni. M ba m-bo kɔrimi ni o ti be biɛri yoli. Bɛ ka lala. O anabi shɛm di wɛn daa bala. Dinzuɣu ka yɛn yo bom doo. O ti bi ŋun niŋ tuuba maa gba baŋmi ka niŋ tuuba. Chɛ a suhu doya. Ma ni niŋ tuuba gba di ku feevi ma nabi. Bɛ ni ti ku be shɛm ŋɔ maa ni di ni yɛn kpɛɣi ti. Zuŋɔ a yaɣi paɣisaribila o. Ŋuna yaɣi paɣisaribila. Sisto n-nyɛ a maa o. Ŋuna nyɛ sisto. O di ŋɔ a pa miriti la doo maa ko. Naawuni zuɣu gbanti ka o chani maa. Ŋuna nyɛ gbanti. Gbanti. O o ban bia ŋɔ yaɣi gbanti niŋbu. Gbanti ya. A ku mi niŋ gbanti ŋɔ. A wum gbanti ya. Eh? Doo kula saago kubu ka a lihiri o ko kpɛŋ gba hɔrɔ o ʒe kpɛma ka nina ŋɔ ka di niŋ kpoo. No wonder, no wonder ma doo gba niŋdi gbɛnt. Doo gba niŋdi gbɛnt. A niŋ gbɛnt ka kuli gbubi n ko hali ti kuri ka kuli n tooi bo paɣa pahi n zuɣu ŋɔ maa din bi tɛhira. Ŋuna a ti ti yoli din ŋmari yoli ka paɣa gaŋ lana. A nya din ŋmara ka sokam mi a ya ŋɔ ŋɔ ŋuna a yɛli shɛli. N tɔhiri bi niŋ gbɛnt. A gba lahi bo paɣa pahi n zuɣu. A ti ka a nyɛla a bo paɣa pahi n zuɣu ka a musulinsi daadiini shɛli a niŋ tuuba o ka di pali. Yanara. Ka di pali. Yanara. Bent. Munafiki kpibo na n-nyɛ ba. Ti ŋmara n-nyɛ a. A doo ŋun dee ku yiɣisina n-kuli gbubi paɣa gam hali nti nya o zabipiɛla, to munaafichi n-nyɛ a. Ŋun ni kuli yi nya saawara ni o ka o yɛn mali so shee o paɣa. O ka o yɛn mali so shee o paɣa, ka a naan lan kpuɣi n kɔŋko ka n dɔɣi gbini ya bihi balibu ŋɔ maa ka a ku paɣi Aduna Naawuni. Eh, ka a kpuɣi n kɔ ka n dɔɣi bia ka o nyɛ takahidirifo ka a ku paɣi Naawuni dama paɣa gama lan kam di nyɛla takahidirifo. Ŋun ka o yɛn lihi ka o ni zab nyuli. Ŋun ka o ku yɛn lihi ka o ni zab nyuli. Mom, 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 di saɣiya di ŋmanila a yɛri ma di taachiri ma. Baby. Baby, ka ka baby WhatsApp n nyɛli. A a yɛra m ba, a yɛn niŋ niŋ bi zabiri tinkaŋ maa. Ku nyɛma No, no, ti no, no, chaŋ. no, no. Ka la Dagbanli ka n yɛl o maa. Maa mi ni Dagbanli m-bala. A jɛma bia ŋɔ ni bi zabiri ta ka o mili poli poli niŋ o. Ka chɛ di shɛm n kuna ni chaŋ ti lu biɛɣu ni ni mɔŋ ka ku ʒim ni ni loli hali. To nyɛma. Who is Gbant? Gbant. Who is Gbant? You are man like Gbant. A ba so a a ba daawura n-nyɛ Gbant. Ʒi ma shee. Ʒi ma Naawuni zuɣu bi bɔri a ku ʒi ni ka ʒi kpe. Face to face is better than sokam mali o zabiri o zabiri n-doli so shɛli. Ku chɛ ka n zaya ka a ʒiya. A daŋ zaa n-nyɛ Gbant. A tuzo paɣaba zaa Gbant. Naanzu a deenim zaa Gbant. A chɛ a ni yiɣisi a ni doli tiŋ o. M bi bɔri ni a yiɣisi. Naanzu ka yɛli m bi bɔri ni a yiɣisi. N ti bɔri ni a yiɣisi ni yɛla. Amaa din na ʒi saha shɛli ku ʒi tiŋgbani ŋɔ ʒi nimaani. A ʒi ma ʒi ma. Wa subhanallah. Kai o kuma. I don't wanna die for them to miss me. Hello. I'm good. Eh? A nyɛ yo kuli ŋɔ maa man je zuɣusaa zuɣusaa kuli yɛltɔɣa man je zuɣusaa zuɣusaa kuli yi a ku yi ko niŋ ma ka bi ti ʒiya ni kaman yaa eh, jaŋtɔŋ niŋ maa ban yaa bi wum kuli maa a nyɛ yo eh Ɛhɛn, ka n yɛla yaa, yaa chɛ ka bɛ baŋ kuli maa dabisili. Ku yɛlim ba dabisili maa, di, di, n je ni bɛ chɛ ni chɛ ka bɛ baŋ. Nyini, O wato a vula kuɣu maa ka zaŋ kom maa zali na ni n ʒini di zuɣu bee bee ni n ʒini kom maa ni. To a sam yoo m-bala. A ni daa ŋme ma tapaɣ shɛli n daa bi yɛn yaa a ninni nya. Biɛla n naba, a na yɛn kpimi. Ɛhɛn, a na yɛn kpimi. Ya, alo, n yɛri ya mi yaa, yɛn chɛ ka bɛ baŋ dabisili maa. Ɛhɛn, din yɛn chɛ ka bɛ ku tooi lan yɛli ti ni kaman bɛ Ba teeku mɔɣili kom. Zuɣu kpɔŋ maa Naawuni zuɣu ya pun chaŋ ti ka ma ka mi chaŋ ti mi o tuma ka tuma ka di wa na Naawuni zuɣu maa a ku zaŋ maŋ tabili eh o ŋmanila ninvuɣu so kama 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 hali yɛltɔɣa kama a yi yɛli o yi yɛli yɛltɔɣa O ŋmanila so zuɣu. Afa Hudu bɛ booni la ni Afa Hudu. Afa Hudu. Naawuni zuɣu ŋun nyɛma ni daa ku chaŋ yaa yɛn kamina n ti paai ka o wuhi ma tuma o daa bi doli kaman ŋun daa bi doli ni o vi hali ŋuna ŋun yɛn dam binshɛɣu ŋun daa ku yɛn a yi bɔri n kamina. Amaa ŋɔ di viɛla di nyɛla n naan zaŋ ti zo moto ka o di doli. Ka daa bi chaŋ di shikuru ka ti kumdi li ka a chaŋla di shikuru maa. Mani n ŋuni n wuhi ma Naawuni zuɣu ka sa ka o kpaŋ ma a ku paɣi a ti asibi shee maa o be nimaani. N ni kpaŋ maa ni chɛ ka n ti zo bukali ka a zaŋ o chaŋ ka ti nya o ni yɛn niŋ shɛm bee wula? Di saha n ti zo bukali gba chaŋ ti doli o biɛla biɛla n lee bɔhim tuma maa bi so. Naawuni zuɣu. Fɔŋ maa yaa ŋun gari ma bi booni o di gabira bee di gabira Ee, di gabira di gabira di gabira Naawuni zuɣu sarati n daa niŋ shɛm maa o zuɣu ka di dam dan shɛli mini ku bɛ niɛma ka o ku yɛri yɛltɔɣa ka di ku doya dan shɛli mini bɛ Naawuni zuɣu ka o gaba hali ka a bi lahi baŋ o yɛla soli Nambɔɣu. Ma mi ni kpan shɛm o bi nyɛla tibbu din nyɛ o di nyɛla tibbu Naawuni zuɣu o naan tooi tib Ka ŋun sani n yi ka o ti tib o maa. Yɛlimaŋli maa ni ku kpuɣi n zuɣu tiri ma nambɔzɔri maa yaɣi yuŋ amaa o ni ku chaŋ ti paai naa gamli. Yɛlimaŋli ŋuna ka ŋun yɛn zaŋ o ti? Ehe, din nyɛ yɛltɔɣa ŋɔ. Amaa binshɛɣu m-beni yaa. Di yi ti niŋ tam shɛli ka o na be o hankali ni, di nyɛ zuŋɔ ni gari o hankali beni, ti naan bol o zali yaa n-ti lee zaŋla a yɛltɔɣa maa ti o. Chaɣ ti bahi bol o nyanya. Oba. Hey! Di gabira! Di gabira! Yɛli n-ti tooi! Di gabira! Yɛli n-ti tooi! Kamina! Kamina! Kama ti deei kom. Kom. Ti deei kom. Di gabira! Yɛli din tuhi. Kama ti deei kom, a chaŋ ko nyini o gbaaga. Kama ti deei kom. Nyama, kamina ti deei ya. Ai, abba ti gabira. Yɛli din Agba kamina. Yɛli din tuhi. A mi o yaa kana. Yɛli din O yaa tuhi. kana. O kana. Ti gabira. Yɛli din tuhi. Kamina ti deei ya. Ai, Kamina. Eh, ti gabira, ti gabira. Niŋ suɣuro. Niŋ maa Kamina, ya. ti deei la, a ni chaŋ ka a da bindirigu. Ti deei. Dobia, beautiful de gabra. Agba kamina. Agba kamina. Niŋ suɣuro kamina. Agba kamina. Niŋ suɣuro. Agba kamina. Do de de, beautiful de gabra. Gabra. Gentleman de gabra. Ndo shirma shirma. Do de de. N yɛ kama ti deei la ka a chana. Di a ko nyini o gbaagi din ko. Waya. Na yaa chana. Eh? Baanjira. Na tanambo. Ka baanjira kana doli mɔri ŋɔ ni Nin ti puhi jina.